Ib txoj kev hlub uas nyob deb tsuas tau sib ntsib hauv lub xov tooj xwb, twb tsis paub xyov nws puas siab ncaj rau yus tiag. Es yuav ua li cas txoj kev hlub uas ib leeg nyob ib qho li no thiaj li yuav muaj txoj kev cia siab? Ib txoj kev hlub uas nyob deb yeej yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li rau ob leeg. Xav nyob ua ke los tsis muaj sij hawm, thaum ib tug muaj mob los ib tug saib xyuas tsis tau ib tug, nco thaum twg ces tsuas tau saib hauv lub xov tooj xwb. Khib khib thiab ntshai ntshai tsam nws hloov siab rau yus los yus tsuas tau hais rau nws tas li nyob rau hauv lub xov tooj xwb. Yus ntshai tsam yus yog tus nyob deb ces yus ho swb tus nyob ze lawm. Tab sis mas txoj kev hlub uas nyob deb no nws kuj yog ib qho uas zoo thiab, vim nws yog ib yam uas yuav qhia tau hais tias tus neeg uas koj hlub tam sim no nws puas siab ncaj rau koj tiag, es nws hlub thiab ncaj rau koj npaum li cas. Ib tug neeg uas hlub koj tiag nws yuav tsum siab ncaj rau koj, tsis hais lub sij hawm uas muaj koj nrog nws nyob los yog lub sij hawm uas tsis muaj koj nrog nws nyob ntawd lawm. Yog hais tias hnub no koj muaj txoj kev hlub uas zoo li no, tsis hais txawm koj tus hlub yuav ncaim koj mus kawm deb los yog hais tias neb yeej ib leeg nyob ib qho, ces yam uas koj tsis tsim nyog ua thiab koj tsis tsim nyog xav yam xub thawj tshaj plaws ces yog koj tsis tsim nyog xav hais tias koj yuav nrhiav dua ib tug tshiab, phwj kom lub sij hawm thaum uas nws tso koj lawm es koj thiaj li yuav tsis mob mob siab rau nws. Tab sis koj puas paub hais tias txoj kev xav no nws yog yam xub xub thawj uas yuav ua rau neb ob leeg mob siab? Es yog hais tias nws ho xav li koj thiab ne, thaum no neb ob leeg puav leej muaj tuav xam hoo nyob nrog nraim neb, es thaum no neb txoj kev hlub yuav zoo li cas? Muaj teeb meem tas li, nws los ua rau koj tsis ntseeg nws siab, koj los ua rau nws tsis ntseeg koj siab tib yam nkaus. Ces thaum no neb txoj kev sib hlub yuav puas vim yog neb txoj kev xav xwb. Yog li ntawd yam uas koj tsim nyog yuav ua ces yog ntseeg nws siab. Yog thaum uas koj twb txiav txim siab los hlub nrog tus neeg no lawm, ces koj yuav tsum tau siab ncaj rau nws, koj yuav tsum tau hlub nws ib leeg xwb. Txawm hais tias neb yuav nyob sib nrug deb npaum li cas los nws yog tus uas koj xaiv los hlub nrog lawm, yog li ntawd koj tsis tsim nyog uas yuav nrhiav dua lwm tus tshiab, koj tsis tsim nyog uas yuav noj cai nws. Thiab neb txoj kev hlub nyob deb, ces haj yam yog ib qho uas koj yuav tsis txhob nrhiav lus los rau neb sib cav sib ceg tas li. Yog hais tias muaj qee thaum nws ua rau koj tu siab, ces kuv xav kom koj mloog nws ab thib npais thiab kuv xav kom koj mloog nws li hej phom. Es tsis yog tias koj yuav nrhiav teeb meem rau neb tas li xwb, koj yuav a la vaj tas li xwb, vim hais tias neb ib leeg nyob ib qho deb deb heev li, hu tuaj thaum twg sib cav sib ceg tas li, ces li no haj yam yuav ua rau nws dhuav koj sai xwb. Yog li ntawd kuv xav kom koj mloog nws hais thiab. Tej thaum lwm tus lawv kuj qhia rau koj hais tias koj tus hlub nws tsis ncaj rau koj li ub li no, los yog tej thaum kuj muaj qee yam uas koj xav mus koj lawm xwb. Tab sis mas kuv xav kom koj tsis txhob maj xav mus deb deb, nug koj tus hlub kom zoo zoo, mloog nws hais thiab. Tej zaum qhov uas koj xav ko kuj yuav tsis muaj tseeb los yeej muaj tau thiab. Tsis tas li ntawd xwb, neb yuav tsum tau nrhiav sij hawm los sib ntsib. Neb yuav tsum tau sib teem hais tias lub hli no yuav tsum tau sib ntsib, los yog hais tias lub xyoo no wb yuav tsum tau sib ntsib. Tsis yog hais tias yuav tham ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo, ib hlis dhau ib hlis, es tsis paub hais tias hnub twg mam li tau sib ntsib li. Yog hais tias zoo li no, tsis hais koj tsis hais nws los yeej tsis muaj txoj kev cia siab. Tab sis yog neb teem sij hawm hais tias thaum twg neb mam li tau sib ntsib, ces neb ob leeg yuav muaj txoj kev cia siab tau los sib ntsib tib yam nkaus. Thaum kawg no kuv xav hais rau neb ob leeg uas tab tom muaj txoj kev hlub, ib leeg nyob ib qho deb deb ib yam li no hais tias, neb txoj kev hlub yog pib hauv neb ob lub siab tuaj, es kuv thov kom neb tsis txhob muab tso vim yog neb ob txoj kev xav. Yog hais tias neb yuav muab neb txoj kev sib hlub tso, ces kuv thov kom yog thaum uas neb tsis muaj lub siab sib hlub lawm.